Meunyoe teujadi na nyang peugah tanyoe tapeuna-peuna masalah, nyoe kon lagée nyang neuatô lé Rasulullah, kon nyang neupeurunoe lé Rasulullah, bid'ah lah macam-macam. Bak masa Rasulullah na bid'ah. Toh na bid'ah bak masa Rasulullah? Bak masa droe Nabi na bid'ah. Bilal bin Rabah, Rasulullah hana neupeubuet tapi hana neupeurintah. Nyoe teukeudi kon meunan tapeugah, sama dengan ka hayeue Bilal ngon Nabi. Ka kon. Bilal bin Rabah nyan taneuk peugah kon rata kitab hadis teuntang fadilah salat dua rakaat lheueh wudhu. Lheueh tatueng seumayang geutanyoe na geuyue seumayang sunat dua rakaat. Nan seumayang nyan adalah sunat wudhu. Lé Bilal bin Rabah, nyang azan muazzinnya Rasulullah, nyang neupeucaya lé Rasulullah sebagai orang yang mengumandangkan azan lima waktu. Setiap gobnyan lheueh neutueng seumayang, Bilal sabe-sabe neuseumayang dua rakaat. Sabe nyan buet. Jadi bak saboh óh watée Nabi neubeurangkat Isra dan Mi'raj. Bak pandangan Rasulullah, na su silop bak peundengaran Rasulullah, bak peunglihatan Rasulullah, Nabi deuh neudeungoe su that su ureuëng jak-jak. Dudoe neupeurati lé Rasulullah, nyang neupeurati lé Rasulullah, neukalon lé Nabi, silop Bilal bin Rabah na dalam syeuruga. Nabi neuturi silop Bilal. Hai tiep uroe, tiep malam Nabi Bilal nyan saja Rasulullah. Ha, nyoe tapeugah ngon bahasa Aceh. Ha, supaya tanyoe ureuëng Aceh, droe teuh ureuëng Aceh ngon muphom. Watée Nabi ka neutreun neutanyong lé Rasulullah, "Wahai Bilal, aku melihat sandalmu ada di syurga." Peue teuma amalan gata, neutanyong lé Nabi. Peue teuma nyang tapeubuet lé gata hana lôn teupeue lôn. Neulakée meu'ah Bilal. "Meu'ah ya Rasulullah. Lôn, nyang na lôn peubuet ya Rasulullah, ilôn lôn seumayang sunat tapi dua rakaat, na lôn seumayang sunat dua rakaat lheueh lôn tueng seumayang." Ék jeuet ma ya Rasulullah, barô geutanyoe. Ék jeuet. Neukhém Rasulullah. Sama dengan nyan kan ata neupeuna. Ata neupeuna, tapi dudoe neuakui. Óh watée ka neuakui lé Rasulullah, maka nyan jeuet keu dalil. Itanyoe nyang tanyoe peubuet bak buleuen Maulid ataupun nyang tanyoe peubuet bak acara-acara laén nyang makna jih na nilai keubajikan, adak han saban, cit han tateu'oh peusaban, tetapi ada dalam nama keubajikan.